Yawqgar navluf jawrluf-eu aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr nae guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef aqpoer yadaef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, guiqlanq huiqdui dui mya. Khoertaef maqngeur, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv like bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, comment bofnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, message pawnae dawq ngaeq khof laf-eu deuq-anr maqaer, yawqha-euq cawqdeuq, yawqha aqyuif nyir deuq gharduq, yawqha tsawrjeuq gharduq tiqtiv share naeqlaf-eu deuq gharduq maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dovdov-aer daefluf ma lor, aqyuif nyir deuq-or. Tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae-aer, shaqyanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae-aer, seryoq hoya doe jawr nae nargawr lavsav luf-eu, yufyar buipanq-anr jawr nae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq jawrlawr nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq. Yawbae jawr-anr aer ghae lof-aer ngar khawf gar taeq baqdanae arlawq, Jarlif jawrnymr tiqcanr nav guiqlanq dawqmaeq-eu teumaf jav laer, khoertav mr-eu mrpaq sarpaq-aer ghawqmya jeq jav laer gar taeq baqdanae, yawqnan navluf video janr-eu gharduq aryamq maqpar zanya nga laer, yawbae ngae nae bisiq taq-euq ma arlawq. Iqnan khawfni hae aryamq ircuf za-euq lof-aer tserdov-awr nae video janr-eu gharduq aryamq yurlar jeq pyeuf ma. Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr nae ghaq caw bifnaeq laf deuq, guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq ma de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav nuisar of laqkhaq caer-eu, jmq-aer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler, ghoernya gaqnya-eu guiqlanq yawdzanr deuq aqmyanluf javluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq biflaf-euq mirnae, aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf mawf mya. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr noeqtmq luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Miqyaer-anr miqter ursar bif-awq. Maqngeur nar, Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter ursar bif-awq. Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter aryamq bif-awq laer dzawgeuf ma arlawq. Aqkar dawq jir teunav-aer aerluiv nya-eu maqngeur lof-aer, manq dawq-aer teunav nya-eu maqngeur arlawq. Tov mya, maqnya maqbyan-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq shaqmya geujeq ngaeq khawf lawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq baqdanae, iqnan keuvni heulof-aer mrnya sharnya-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter aryamq bif-awq laer ya aer-eu jeq nga arlawq. Aqduimaf aqkar dawq nar, ဘုရားသခင်နှင့် သက်ဆိုင်သောအရာကို အရင်ဦးစားပေးပါ arlawq. Manq dawq nae aernar, Maqtaeq yawhuiq 6 yawzaq 33-anr aqduimaf tiqghaq lof gui nae dzawgeuf kar-euq. Aqyuif nyir deuq, aqduimaf Kalizaq deuq-aq yawqghaq navluf maqhaw ni gui nya-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae arlawq. Jarlif ardeuv heudeuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a. Yagaq ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr jeqhu pov laer aer-eu mae arlawq. Yawnymr nymr laer yageuf nar Sanqpaq Miqyaer nae miqter bi uvlanr laer aermawf-euq mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf aqkaq-euq Jarlif-anr nar Miqyaer uvlanr-eu jeq laer aertaq-euq mae. Manq Jarlif-anr gui le nar Miqyaer-euq mirkhanq laer aer-eu mae arlawq. Miqyaer-euq mirkhanq ဘုရားသခင်၏ နိုင်ငံတော်နှင့် ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို ရှေးဦးစွာ ရှာကြလော့ laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-euq mirkhanq-anr miqter pov-awq laer aer-eu mae arlawq. Aqduimaf-euq Jarlif-aq, aqduimaf aqkaq Jarlif-aq Sanqpaq Miqyaer nae miqter bi uvlanr-awq. Dawq heulof-aer beugar nga laer-aq dawqtsuif durler mae arlawq. Aqjeq mirnae durler nga laer ngeur nar, manq Jarlif-anr nar Miqyaer mirkhanq-anr miqter pov laer aer-eu-aq, mirkhanq-anr Miqyaer-euq mirkhanq-aq Miqyaer uvlanr-eu mae arlawq. Miqyaer-euq mirkhanq-aq Miqyaer uvlanr-eu mirnae, Miqyaer-euq mirkhanq-anr kharjawr-eu deuq yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer uvlanr-eu mov yawdaef daef-awq laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqpov nav yawnymr nymr laer yawawq awq laer ghae-eu dawq-anr bae noeqkeuv ler kar-euq. Aqduimaf Kalizaq deuq-aq, yawqjawr navluf Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan Sunday keuvlar nar-aq, uqduq tanq guiqlanq shar-eu jav mae arlawq. Arhu ngaq nae jawryaf-euq Kalizaq mur-anr tiq mur nav nar-aq, tiqjawr bae tiqnan taef-aer oeq pov guiqlanq yashar-euq mae arlawq. Uqshawq naf-aer tiqpov, naqliq 11 laf-anr tiqpov, uqcif tawr naqliq 3 laf, 3 laf khawf-eu deuq tiqpov, oeq pov tiqpov nga taq ngeur nar, aqjeq nga laer ngeur nar, naqliq 10 laf teudeuq-anr yaqmir aqbur deuq guiqlanq shar laer par jav mae arlawq. Sharnoeq sher nyiq deuq, tiqkhof tiqjawr bae oeq pov guiqlanq shar-euq, khoerbav yaqgoq-anr bae mawq bif-anr bae Kalizaq mur tiq mur-anr aqcawq ircuf saef aryaq-anr ngamaf Jarlif jawr-eu Jarlif maeq zanr ler-euq gar, tiqjawr Sunday ngae nan ngar guiqlanq shar taf-euq. Jarlif jawr-eu khoer tiqjawr jawrlan janr nae, khoergawr Jarlif maeq-eu ngaq-anr bimaeq laf-euq mirnae, Sunday ngae nan jir ngaq-anr guiqlanq dawq bimaeq naeqlaf-euq mae arlawq. Sunday ngae nan ngar guiqlanq dawq maeq-euq Kalizaq mur khoer mur-anr, aqyawf khoer ngae nan taef-aer ngaq pov sarler lef guiqlanq. Ngaq pov sarler-euq lof-aer ngaq pov lof pyur daq-eu mae arlawq. Tiqpawf jir ja-aer le nar, aqcawq aer doerduq khawf pyeuf gar durdur ghae la arlawq. Tiqpov tiqnav armyav pov sar nar armyav pov pyur daq-a dawq heu jir arlawq. Aerkhawf ni tiqjeq ngar Miqyaer zaqdeuq-aq coeqlar nya laer maqsar sawr-a arlawq. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr miqter pov laejae mirnae lawr arlawq. Aqmeq. Aqduimaf Sunday ngae nan nar guiqlanq ya sharler mae laer, zaqdeuq jir Sunday school ya jawrler mae laer siqnya. Zaqdeuq gharduq nar Sunday school ya jawrler-eu mirnae, khoergawr ir-eu maqdan nga, khoergar ir-eu maqdan nga, heugar le-eu maqdan nga laer, heujeq-aer yabi pyeuf-eu mae arlawq. Aqduimaf Kalizaq nar arlawq, Miqyaer-euq zaqdeuq nar arlawq. Nar aqduimaf huiqlar-euq deuq artiv-anr nae parya aernar, iqnan guiqlanq ya shar-eu mirnae nawr jawrgar oe-eu maqdan nga. Iqnan guiqlanq ya shar-eu mirnae nawmaf naeq-aer aryamq bif-eu maqdan nga laer, heujeq-aer hageuf nar, zawr muiq nya arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter aryamq bif-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Sunday ngae nan aqduimaf naqliq 10 laf-anr guiqlanq shar deuq shar nga, uqshawq paw 7 laf-anr shar deuq shar nga, nanr paw 11 laf-anr shar deuq shar nga de, uqcif tawr 3 laf-anr shar deuq shar nga, guiqlanq shar ghaq yawqha yawyamq tserpav nae Kalizaq mur tiq mur tir mur maqdur le mirnae guiqlanq khoerlof shar-eu jav nga. Kalizaq mur tiq mur nav nga taq laer ngeur nar, uqduq tanqnymr mirtsaq maqjav baqdanae aqcawq uqduq tanqnymr ghoe nae Kalizaq mur baetaq jir jav, danqjir-anr khawf ngar le mawr-euq ma. Arlawq, uqduq tanqnymr nymr-euq yawsanr deuq saryaq-anr maq lavtsaq ni, aqyawfmaf maqsar-eu aryaq-anr Kalizaq mur tiq mur nav guiqlanq sharle laer jav-eu mae. Arlawq, aqdui aqkaqzaq lawnmr-aq heulof-aer bi ymq nar, maqbi ymq mawf-eu paq arlawq, maqbi ymq peuq-eu paq arlawq. Nawmaf uqduq tanqnymr nawmaf saryaq-anr maqngeur-eu ngamaf armur guiqlanq shar-eu ya mae lor laer. Nar, heulof-aer aernar aqduimaf aqkaqzaq lawnmr-aq uqduq tanqnymr maqbi ymq peuq-eu paq arlawq. Aqcawq nar heulof shar-eu jav nga arlawq. Aqcawq-euq tsawrjeuq bae hawkeuv ghae ngaejawr-aq arlawq. Iqnan nar ngar guiqlanq ya sharler-eu baqdanae nawmaf naeq-aer cawqcawq maqdan nga. Iqnan nar ngar guiqlanq ya shar-eu baqdanae nawr loq gar ngar caw tae le-eu maqdan nga. Iqnan nar ngar guiqlanq ya shar-eu mirnae nawmaf naeq-aer cawqcawq maqdan nga laer, aqduimaf Kalizaq-euq daefzir-euq nuinoeq nar heujeq ya pyeuf nga. Miqyaer-anr miqter aryamq bif-eu, Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter aryamq bif-eu laer aer ghaq heugar aer-eu nga arlawq. Aqmeq. Heu taef mr ngar ghawqmya jav siq. Aqduimaf par nar aqdav kar-euq. Iqnan aqduimaf Kalizaq tiqdeuq-aq nar arlawq, iqnan-aq aqyuif nyir jawr-ar dawqdae ya gha ler mirnae guiqlanq maqshar dan ler nga. Iqnan-aq haeq-eu gawr ya ir mirnae guiqlanq maqshar ler dan nga. Haeq iqnan-aq haeq-eu gawr ya ir mirnae guiqlanq maqshar ler dan nga laer, heujeq-aer pyeuf-ir taq mae. Aqduimaf Kalizaq deuq-aq myaqmyaq ni arlawq. Khoerjeq ya janr-eu mirnae, heujeq ya janr-eu mirnae, khoerghaq jawrshar maqdov-eu mirnae, heughaq jawrshar maqdov-eu mirnae, khoerghaq heulof ghae mirnae, heulof ghae mirnae guiqlanq maqshar ler dan nga laer, haeq heujeq-aer pyeuf-ir taq mae. Aqduimaf Kalizaq daefzir tsawrhaq yawqmya ghaq arlawq, dawqtawvluf-anr ngar aer maqngeur. Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr miqter aryamq bif-eu lawnmr-aq, guiqlanq baw taef-a laer jan mya de. Aqyuif nyir deuq, kae jawrbaw-aq guiqlanq paw pyawq-anr aer ma. Iqnan aqduimaf tiqgar gar ir-awr nae pyur tiq her zalaf nga. Pyur tiq her zalaf ngaejawr-aq, Miqyaer-euq myawq aqter ya yurdov-a. Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr miqter ya sharsawr-a. Miqyaer-euq myawq miqter yurdov laer, aqdui khaqdzerzaq deuq pyurshuir pov laf-awr nae pov za laf-awr yaqmiqzaq-anr anaeq ngaejawr-aq, haeq de, Miqyaer-euq myawf Miqyaer-anr yabif khof-a laer, tserbymr tiqbymr miqter yurdov-awq laer aer-awr nae, yawqha miqzaq-anr pyur-a lawnmr-aq, khaqdzerzaq khoerghaq-euq nuinoeq nuidur nuijan-anr bae Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir duidui mae. Tserbymr tiqbymr aqjeq miqzaq yurdov-ar saqlaq deuq ja taef-a laer, saqlaq deuq tiqjeq mr myawq maqmr nanr pyur mqpov nanr ni-euq tserbymr tiqbymr taef-aer lof dzaq-eu teu laer, heu nuinoeq heu hmq aqdui lafkhoer anr ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Arlawr, aqgeu jeq maqkaq, aqduimaf Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr miqter ter ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Uqduq tanqnymr tsov-eu, uqduq tanqnymr mqpaq sarpaq ghae jeq jav-eu, uqduq tanqnymr-anr Jarlif jawr-eu jav-eu, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq shar-eu jav-eu, heulof-aer Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr aqduimaf aryamq bifnya ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Narkhan paw pyeuflar-eu khoer aqduimaf maqsiq nya. Maeqnan paw pyeuflar-eu aqdui maqsiq nya. Aerkhawf Miqyaer siqnya. Nawr ngar Miqyaer-anr tafler-eu jeq-anr miqter ter-awr nae, aryamq bif yaf bif yaf-aer daef yaf-euq tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir-anr narkhan paw shaqzanq ciqtanq ciqtuv le ngae, Sanqpaq Miqyaer mawrluf mae. Sanqpaq Miqyaer cawba ngaeqghae naeq-eu mae. Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr yawf yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu paw khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a laer aer-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr miqter aryamq bif ngaejawr-aq, aqdui shaqlar ngae zanqlar ngae, aqdui loflar-euq jeq-anr Sanqpaq Miqyaer ngaeqghae naeqlaf-euq mae. Haleluya! Miqyaer guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr miqter aryamq bifnya nar, yawmuiq mae laer cawqcawq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf-euq Kalizaq tiq ghaq nav-euq daefzir lafkhoer nar, arlawq, Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr miqter aryamq maqbif mawf-a. Yapir dawr deuq-aer yapir ter mqdawr daef ghaq guiqlanq maqshar ler mawf-a. Yamar dawr deuq-aer yamar ter mqdawr daef ghaq guiqlanq maqshar ler mawf-a. Jirbaq dawr deuq-aer jirbaq ter mqdawr daef ghaq guiqlanq maqshar ler mawf-a. Yakhawf dawr deuq-ir yakhawf tiqdaev maqdawr daef ghaq guiqlanq maqshar ler mawf-a. Aqdui Kalizaq tiq ghaq nav-euq daefzir lafkhoer lawr, Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr miqter aryamq bif le lor. Yawqha-anr taf-eu jeq-anr miqter aryamq bif le lor. Aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqhar yawqha sharnoeq kar-eu. Aqcawq-anr maeq-eu navmaqtser, yawqha-euq daefzir-anr yawqha aqduimaf yawqghaq navluf dzawgeuf kar-eu. Ngar nya mirnae, ngar bym mirnae, ngar byankuf mirnae, aqcawq-anr maeq-eu tsov maqngeur, aqcawq-anr ghaq bif maqngeur laer yawqjawr navluf ngar aerluf ma lawq. Ngar jir nya-eu mirnae bym mirnae maqngeur. Ngar khanqsaer jav mirnae maqngeur, ngar pyurshuir jav maqngeur. Sanqpaq Miqyaer nae bidaef laf-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nae aryamq biflaf mirnae ngaeqnya tmrnya-eu taef ma. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqmyanluf jaceuq ma. Tiqgar gar laer-aer ir-eu laer saeqkaef-aer jir davler khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Garma cancan-aer can khawf Miqyaer-anr jaceuq-aer ceuq-aer dawqcar car can-eu ma. Khoerngae povjawr saeqkaef jir-awr muiqdzaeq dmr le maqkaq, meuqpyaq-anr le maqkaq, tavleuq-anr le maqkaq, tiqpov tiqnav maeqsar paw ircaev maqkaq, aqgeu gar ya ir khawf, saeqkaef hawr tav jiq taq-awr nae, nuima lafkhoer nae maeqboeq luvluv-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer can ma. Aqjeq mirnae nga, tsawrhaq tiq ghaq nae-aer dawqja jacawq khar maqya, Miqyaer nae-aer jacawq jacawq can muiq-a jeq par ghae-eu maqnga laq. Teumirnae aryamq khar za ngae, Miqyaer-anr naeq-aer taf-eu jeq-anr miqter laeq jawr parya aer mae. Miqyaer nae taf-eu jeq-anr miqter aryamq bif kar-eu. Teumirnae gaq-eu nyir deuq aqdui-euq daefzir lafkhoer, ciqnui khof caer tiqzar zeur mr ya ngaq. Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr miqter yurdov-awq. Miqyaer-anr taf-eu jeq miqter bif-awq. Miqyaer-anr taf-eu deuq Miqyaer-anr bif-awq laer noeqcaev nya-eu daefzir pyeuf kar-euq. Aqduimaf yar ngae ir-awr nae, nuisiq tiq yar zeur ya ngaq. Miqyaer-anr taf-eu deuq Miqyaer-anr ter bif-awq. Siqkhov boerzaq, daernav arsiq arluv ghawqmya kasiq ngaq, lerciq kasiq ngaq, aqkar dawq-aq lerciq laer maqkur-a jae-a lawq. Bymq bymq jur laer kur-a jae-a lawq. Bymq kasiq ngaq, jur-awq kasiq ngaq. Aqdui-euq yar-anr siqle lovle-euq jeq navluf aqdui-euq yar jawrgar yawkeuv ngae, Miqyaer-anr taf-eu jeq miqter Miqyaer-anr bif-awq de laer, yawqha-euq nymrkhanqzaq-anr dawq bifnaeq nya-eu, nuinoeq pyaevcaev nya-eu, nymrsanr aqda pyeuf nar nymrsanr aqda khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer nae khawrshir mae. Nymrsanr aqma pyeuf nar nymrsanr aqma khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer nae khawrshir mae. Aqli aqbur deuq pyeuf nar aqli aqbur deuq khoertav Sanqpaq Miqyaer nae khawrshir mae. Aqduimaf Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr miqter aryamq bif kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu, tsofngaer ghae jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-awr, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr uqtaf, khar ir kharlar-eu khoertav Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-euq guiqlanq mawr-eu aqmyanluf yawdaef daefnya-eu tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufluf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar lafkhoer aryamq heugar naq ma. Aqmeq.